we-Inyibiba Arts Foundation and TTDesigns ibibambe inkqubo ye-Spelling Bee Reading and Debate ngamafuphi yi-SRD event nalapho ibiyintlanganisela yezikolo ezintlanu zaseTarkastad. Kukwaqhuba nokhuphiswano phakathi kwezi zikolo ngokwee-categories ezintathu eziquka i-Reading, i-Spelling Bee kunye ne-Debate. Kanti Inyibiba Arts Foundation and TTDesigns yi-foundation edilishana nabantu abatsha ingakumbi kuphuhliso kuquka nophuhliso lwasekuhlaleni nezinze kwindawo yaseTarkastad nebiqala ukuqhuba le nkqubo abathathi-nxaxheba ibizii-primary schools kwakunye nee-high schools. Abafundi koku babonakalise umdla omandla isebe lezemfundo, uSports Arts and Culture and Recreation, umasipala i-Lulekani kwi-ofisi kaceba ngabanye babantu abebeyinxalenye yoku. Umnqweno we-Inyibiba Arts Foundation and TTDesigns kukuba baphumele nakwezinye iindawo besenza oku nanjengoko besithi bakrwecwa bucala bebuzwa ukuba bahambela izikolo ezitheni kodwa kuba isaqala banomnqweno wokuhamba idistrict nephondo lonke ngokubanzi. Kwiindaba zeVukani FM ndingululekani Bota kumasipala wase-Lulekani.